Tu kan hmuhmi hi Pu Chum Ling kan ti. Amah hi nan theih ngai lai. Zeicahtiah naite rawhralnak kong zong khan sunghfak bik a tongmi si lai. Hi cu lawng si loin kadang kadang i a ngeihmi zong sungmi cu tam pah. Hi atu i voi 60 le voi riatnak Chin miphun pini he pehtlai in anih hi paih lei ah a kan tlangtlatu bik a si. Hi amah he ton biaruahnak tlawmpal kan vun ngeihnak caan si lai. Amah pa tu hi Hakha i paih committee na ṭuannak hi a caan sau cang mei ti hrawng dah cang? Kum thong hnih le kum ruk in si tu kum he cun kum hra ka tling cang. Vei ma au ka ṭha ma na ṭuan maw zei au ka ṭha ti lem in um ma? Si au ka ṭha ka si ko. Keimah nih au ka ṭha ka ṭawan ka laknak hi aa thawknak cu vei si kum thong hnih le kum ruk lio ah hin vei kan nau le a simi aa paimi Hoi le vei Van Paw an i pai i mah cu an i paih lio ahcun pai ah ka ka ṭha bu tin hlah nih a kan zoh ve. Cu lio ahcun buainak a um i kha kha paih committee pawl nih khan an tlangtlak kho hna lo i pauṭa ṭha kha a ngaih a chia i keimah ko ṭhu ko nain bantuk buainak um tiah a ṭin. Mah khan mah kha khuatok khan ka ṭha hi chum ding nih ṭuan seh a hi a piat ta lai tiah a ka ti. Mah nak cun atu tiang kum hra hi ka pehnak a si. Kum hra tiang committee na ṭuannak chungah hin kum khat hnu kum khat kan i peih ning hi a ṭhangcho tiah na ruat ma? Kan i peih ning hi kum khat hnu kum khat a ṭhangcho ko. Zeicah a ṭhangcho kan ti si ahcun laksawng kan pek ning hna zong hi keimah ka ṭuan ka hin cu minung pakhat tei hi thong hra pakhatnak a hmumi pawl hi thong hra lawng kan pek khawh hna. I atu ah hin cun ting hnih tiang kan pek khawh hna caah laksawng lei zongah a ṭhangcho ko. Cun peih a kan zohtu zong hi kum dang nakin kum khat hnu kum khat an tam deuh, tha an kan pek deuh. Cu ahcun a ṭhangcho ko ti hi keimah nih ka hmuhmi cu si. Paih committee pawl an min vun na chim kho hna hnga Minung pei zat nan si ti Paih committee pawl hi minung pei zat kan si ti kha minung hi 12 hrawng cu kan si rua dah 12 hrawng kan si. I an min ka chim si ahcun Chanzam khuathar lei ah paih ke bualkautu le bualrikhiaktu ah bualkautu le bualrikhiak kan timi cu paih daing tinak si ko referee tinak si ko i mah lei ah khuathar lei ah hin kan hmanmi hna ahcun Chanzam le Ralceu Nawl le Sang Er le tukum in cauk hi kan ṭhen i pali an si. Cun vei in Dawrhlun lei ah hin Van Hu le Ca Kio an si. Paruk. Cun Pidawta ah hin keimah le Van Bawipa le Sani Thang Cung hi kan rak si. I cun pakua. Cun khuahlun lei ah hin Za Cung le vei Chum Ling cun Van Chan Ceu si si cun pahlei hnih kan si. Siahram cem cu kan pa bik si natein nai a kah si natein nikum ah khan a kan thih tak i tukum cu a kan tel ti kho ti lo. Hi kan zate hin 12 in aka lei a kan bawmtu cun 15 hrawng kan si. I 15 chungah hin vei bual kautu le bual rikhiaktu hi pasarih hrawng an si. A dang hi committee hi tlangtlatu kan si. Tlangtlatu hi pariat hrawng cun bual rikhiak bual kautu hi pasarih hrawng kan si. Kan zate 15 an ti lai cu 12 si lo 15 kan si. Hal ding cu va tampi nan mu. Tutan voi 60 le voi riatnak Lai miphun pi ni ah hin peih ni an ngai. An i khatnak thlan hlei kua ni hna kha cu saupi tiang ni pai. I ni hnih chung peih nan tuah tik hin aa paimi hi a minung cun a nolh mi zong um pah ca mu. Aa paimi hi pei zat hrawnghrang dah khi a minung si loin a voi zeizat hrawnghrang dah an i paih hnga tin na ruah? A paimi hi a zate an i hnih fonh ahcun 500 hrawng a paimi 500 hrawng an si lai tiah kan ruah. A hmasa ni an 200 fai an cun an i 20 ni han 200 fai an si 250 250 hrawng in ti cia sin cu kan va la kho lo i 500 hrawng 500 fai hrawng an si lai tiah kan ruah. Mah minung pakhat a teimi hi laksawng zat nan pek khawh hna? Minung pakhat a teimi hi thongkhat kan pek hna. Cun a lenglei in vei tha kan pemi tete nih hin thong nga thong hra ti bantuk hna an pek hna. Cucu mincin kan la hna lo i cucu kan puai khi cu kan puai a lumsattertu kan puai ah a kan bawmtu an si ve i tha a pemi lenglei i paritat kan ti lai cu zohtu hna nih. kha kha laksawng an chuah pah lengmang hna i kanmah pei committee kan pekmi cu pakhat te ah thongkhat si ko. Tutan pei ah hin ni hnih chung ni paihmi ah minung tam bik a pei a teimi hi khoika sang in khoika khua in hodah si min chung kong hama. Khuathar a si a min bete cu Tawk he oh Tawk he si. Minung pei zat 22 a tei hna. Tamlak te tei. Si tamlak te tei. Na ruahnak ah pumpak tein laksawng an pekmi siseh, nanmah nih laksawng nan pekmi siseh cun minung tam bik a tei man te laksawng a hei nan pekmi hna. Ka tuak ah zeizat hrawng dah laksawng hmuh ko hnga? Tam bik tei hi ruahnak ting kanmah pekmi ah ting khat a lenglei mi an pekmi ah cun ting khat le cheu cu tam bik tei hi an hmuh lai tiah ka ruah. A zan khatnak ah khan peibual a kan copiaktu kha mi zei dah si cu? Khuathar a si i thawngtling thawngtling si i a co tawnmi si pa hi a ṭhawng hrimmi si. Mah kha pei a chuah hnawh tu um ti lo caah ma si maw a caan a hnu tuk cang te nan ti nan phih bia dah si? Vei si hi atu i bualco timi cu kan pupa paih kha kan kan hmanmi si. Kan pupa paih ning cang a si i Halkha cun theih bantukin minung kan tam tuk caah paih hi 12 ah kan ngol lai timi hi kanmah paih tlang tatu nih vei mu kan chiahmi si. Ma kan chiahmi si ma kan biachawng mi chuak cang u. Paih tlang tatu nih khan 11 in chuak cang u tiah kan tiah kan thanh lengmang hna i 12 a tlin i pakhatnak a comi kha bualco si lai tiah kum fatin kan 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 tuah tawn ning kha si. Le amah kha nai 12 a tlin i kan ngol cang lai kan ti i sung bik i a teitu si caah khan a donghnak teitu hlan pupa paih zong ah a donghnak i a teitu pa kha bualco ti si ko le kan ngol cang lai hi kawlpi nih kan ti i a donghnak ah a teitu si caah mah kha thawngtling kha bualco cu a si ko. Ma a zan khat ta khan a donghnak bik khan a cungah an kai lul i an buai lul in kan hmuh. Khakha zei ruang bik ah dah ti khan an buainak si hnga? Khakha cu anmah an i palh i si ko. Committee nih kan tuahmi cu ahohmanh kap kan canh mi um lo i ma kha pei tlang tlatu le pei rakhiak zong nih a hmaan a ding ding tein an tuah an tuah a hmaan ning tein an tuanmi si ko. Aho an si zong ah 12 i kan ngol lai kan ti i 12 nak i a teitu pa kha cu bualco si ko. Khaleng kha cu pei kan ngol cang lai kan ti kan thanh cangmi si ko i kha kha a hmaan ning tein kan tuahmi si ko. Ahohmanh kan nam hleimi hna, ahohmanh kan tanh hleimi hna um lo. Si, an i hnihnak pei ah khan ta hmasat bik kha cu ngakchia nih tho kan zatlang pei khan i paih ṭhan kha mu. Mah di khan group lei in a tin lei kan ti lai cu in paihnak nan tuah i tin zeizat dah an chuak kho? Khuathar in team hnih, Chuncung Zinghmuh in team khat, Cumi peng Farrawn in team khat, team li, Hniarlawn in team khat, team nga. An dihlak aa paimi team nga an si i team khat ah khan pasarih lengmang an si. Si. Pakhatnak le pahnihnak hmumi cu Khuathar. Khuathar, Khuathar A le B kan ti lai ma? Chin Hill le Khuathar Foundation. Khuathar Chin. Cu laksawng cu nan pek tawn hna pakhatnak pahnihnak. Amah Pianpoi Cingpa i committee pi nih acozah in kan hmuhmi phaisa kha tingkhat a si i a lenglei in hiti a kan bawmtu ramdang ramchung ranglem a kan bawmtu hna pawl a hlusin pawl in tingkhat si tinghnih pakhatnak tinghnih pahnihnak tingkhat kan pek hna. Si. Cun a donghnak lei ah zuamcawh paih kan timi kha a um i kha zuamcawh paih ah khan cheukhat cu zoh aa dawh ngai nan cheukhat cu zoh aa dawh lo ngaimi um an i paih ning maw i mah khan paih tlangtlatu le paih committee nih hi bantuk kong hin thanh cianak hi ti bantuk a um ma um lo. Tahchunhnak ah cheukhat cu ni pai hri an i an i benh hei ti bantuk cucun an i paih tikah vei sau tuk an i pai hei ti bantuk te hna kha um tawn i khakha pawl kha thanh ciami um te ma um lem lo dah. Aw kha bantuk ahcun kanmah paih tlangtlatu nih paih sikan paih ningcang mu kan sermi kha um ko i paih tlangtlatu rikhiaktu nih an chambaunak tete zong cu um ve ko i kha bantuk tete kha kan palhsualnak um ve ko lai. Hri aa tlaih si cun fall si warning pek ding si. I kha kha bualkautu nih rikhiaktu nih a pek lo si cun mah kha amah chambaunak si ko i kha bantuk kha hri kha tlaih lo ding ti bantuk tete mi kha bantuk zawn te khan cun kanmah in chambau kanmah tlangtlatu chambaunak zong um ko lai i kha bantuk kha kan ton lengmang mi si ko i hmailei zong ah remh khawh kan i zuam lai. Tutan pei ah khan ka hmuh bal lomi pakhat te ka hmuhmi cu an pahnih a sung nan pekmi hna an um. Nan na vun thei kho ma thei kho lo dik. Pei ah ningcang lo le sikan lo i an i paih si ahcun kha vei vei pei tlang tu nih le pei rikhiaktu nih khan chuah khawh a si. Cu sikan an zulh lo caah khan tukum i an chuahmi hna kan chuahmi hna kha si. I min zuamcawh paih dingah min aa telmi an um len nain nan au nain a rak ra lo men um. Kha hna pawl kha min a petu kha anmah pumpak in an i pe lo ma si maw? Zeitindah a si ruang dah an chuah lo? Mi hi kong ah hin kanmah vai peihtlang tu zong kan lungre thei ngai tawn. Kan i pai lai te min an pek an pek i an i kianh ruang ah ma si maw zei ruang ah dah si an i pai tawn lo. Cucaah cun hi zeitindah sivin sikan a thar in kan suai hnga tindah upadi thar kan suai hnga timi hi peihtlang tatu zong nih tu hi kan ruah cuahmah lio ti si. Min pek tung i peih lo kha cu a zohtu caah khan aa dawh lo ngaimi si caah kha kha hmaikum lei ah cun kha kha zeitindah kan tuah lai timi hi atu hi peihtlang tatu nih kan ruah liomi si. Atu vei ah hin mah zuamcawh paih i pakhatnak le pahnihnak aa paimi kha ho le ho dan si cu? Ṭhahei cung le Ceuve an si i Ṭhahei cung kha pakhatnak si i Ceuve kha pahnihnak si. Mi hi khuathar an si i mino a kai tharmi an si. Cu hlan ah hin an ṭhawn kan theih theng lomi kha an si. Mi tam deuh nih min kan theihmi hna Tluang Lian Thang le Mang Hnin Thang kha Mang Hnin Thang hna kha cu tuan deuh ah sung rua. Tluang Lian Thang kha aa pai lo ti bantukin aa pai rua lo. Zuam zuam cawh khan maw? Mah kha a ruang a tawi na kan chim ko hnga ma? Vai vai Mang Hnin Thang cu aa pai ko. Ceuve nih a tei. Simi ah Ceuve nih a tei a sung. Tluang Lian Thang tu cu group lei ah khan amah kha ni kha a tei ding hna i vai singkhaw zuamcawh ah khan a pai ti lo, min a pe ti lo. Zei ruang dah min pek ti lo ti na ruah? A nau le deuh an si caah maw a ruang cu khatir cu kan chim kho lo i amah nih kan cu kum cu kaa pai ti lo a ti caah e kan ti amah amah duhnak si ko amah nih. Pai selaw bual co hnga ti na ruat ma? Atu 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 i ve a kai tharmi kan kan nau le zong hi kan fale zong hi an ṭhawng ngai ve i an i paih hlan ah cun cu cun khatin ti cu chim awk a ṭha hnga lo. Zuamcawh pakhatnak hmumi le pahnihnak hmumi laksawng nan pek ning kha. Pakhatnak laksawng a hmumi hi Pianpuai Cinpa i comedy sin kan hmumi in tingkhat lenglei in a kan bawmtu hna sin in tingkhat si tinghnih cun pahnihnak hmumi hi Pianpuai Cinpa i committee sin in thong 50 lenglei i bawmtu hna in thong 50 si tingkhat kan pek khawh hna. Tinghnih. Tingkhat. Zapi khawh na tinghnih. Tingthum. Tingthum. Pakhatnak kha tinghnih. Pahnihnak kha tingkhat. Tingkhat. Hi tutan hihi paih tuahnak ah hin cozah lei nih budget zeizat an in pek hna i cucu nan i za ma za lo. Cu pinah a lenglei in bawmtu tete hna an um ma an min in chim awk hna an ṭha ma ma cu na vun kan chim kho hnga ma? Atuten atuten Chin voi 68 nak paih kan tuahnak ah hin Pianpuai Cinpa i committee Pine acozah in an kan pekmi hi ting 12 si. Hi ting 12 hin a za lo i lenglei i bawmtu hna nih hin ting 12 he an kan bawmh ve. I hi min cizin kan lakmi hna si i la awk tak ti deuhmi kan lakmi hna si. Mah hin a bawmtu hna a lenglei i ting 12 kan bawmhmi hna hi pakhat cio an min ka chim si ahcun pakhatnak ah Pu Chum Ling ting ka le cheu, cun U Khim Maung Ngun thong 50, cun U Sang Er ting khat, cun Western America in ting thum, cun Thong Kian nih ting khat, cun Khin Zaw nih ting khat, cun Pu Ram Cung nih thong 50, cun Pu Ral Hnin nih thong 50, cun Sang Chum nih Pu Sang Chum nih ting hnih, cun Emma pa nih thong 20, cun Sani Power Power 7 timi company nih ting khat, cun cucu vial cu kan bawmtu hna an si. A zate kan hmuhmi tangka hi ting 12 si. A zatein kan dihmi hi ting 24 tukum ah kan hmanmi. Hi an i paih lio khin a paih aa dawh, a paih a ṭha tiah a tanglei in laksawng an pekmi tete hna cu an um pah ko lo ma? An um, an um. Lungtho laksawng a si lo. Lungtho laksawng an pek hna an um len ko, an um len ko. Khakha cu khi a sin kan kan chiahmi si lo caah khan an pek lengmang hna i kum fatin khakha cu an pek lengmang ko hna i a leng a leng lei an pek lengmang ko hna. Hi tutan paih kha tuan nawn a dih i a dih hnu ah khan state cungah khan buaibainak bantuk kha hung chuak ṭhan hoi. An i hnih ning in a donghnak bik ah buainak a chuak i An hnihnak buainak chuakmi kha ta zei ruangah dah si ti na thei man um lio si ma? Ka ṭin hnu si cang i ka thei lo. Keimah ka ka hi ka pei kawm ṭin in ka chim ning ahcun khuathar lei i mi ka kan nau le pawl le hi ka CYO mino pawl nih khan ma kha an vai i chimh ṭhinnak am a si ma kha kan an tlawmpal te buainak um rua le kha kha kei ka ṭin cang sa kan kei thei ti lo. Hi atu hi an dai ṭhan ko. Atu hi hika peibual nan samnak le vei hin nan thing hi thing ṭha ṭha lawng te si. Hi za hrawng hrang nan dih. A zate kan dih mi kan tuak si ahcun hiti khan hman ting hra cu tlawm bik ah a dih lai. Takma thing pawl hi hmai kum ca i rin awk an ṭha lai maw maw? Mi hi kan fim tawn i kan ko nain a caan caan ahcun kan fim nak nain a tlamtling kho tawn lo i an vaivuan pah lengmang. Nukum ah mi kan rak i ngaih cian nain tukum ah kan cawk ṭhan mi hi a man i kan tuak si ahcun ting si ting deuh min cawk ṭhan. I nukum ah kan rak ngaih ciami si ko nain tukum i tabawa be an tari ah khan fim lak ah khan ti vei nih vawlei nih a chil chin ti cun tukum hi thar kan cawknak si. Le hmai kum zong hi kan fim lai i hman khawh vial cu kan hman lai i far si tikah hin mu i a zungzal te a zei lak hin cun kan hmang kho dial lo nain a cheu paoh hi cu kan hman khawh lai tiah kan i rup. Hi hika Taibual pawng ah hin ṭhutdan tete nan chiah i mah kha ṭhutdan kha nan zuar. Kha nan zuarmi kha zei ah dah nan hman? Oh, mah kha kan hmuhmi tete kha vei ah hi hi kanmah peitlang tatu le le pei committee pawl nih hi hi ni hnih chung ni hnih le ni thum chung kha kha anmah hi ti an rethei mi hna an i danghnak zohkhenhnak ah kan hman. Sullam cun tlang tlang tlatu pawl vei chuncaw einak le tidinnak he Si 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 chuncaw to einak le si ai na zong kan hman ko a herhnak ko kan hman ve ko. Ni vei hin nizan paih kha tlawmpal ka zoh ve i kha ti khan tlang tlatu pawl he cheukhat cu ring a hri i tlaih in khi a zoh sawsawh mi hna khin um. Kha pawl kha committee nih zeitin zeitin hmailei ah zeitin kan tuah lai timi ruah chung cian ah na ngeihmi um ma? Oh, keimah ka duh ning te ahcun sikan a zual a dei deuh lomi committee kan si ahcun kan i din ah ṭha te ka ruah. Zeicah cun kannih kha hi lakah ṭawan a ngei bikmi kan si tikah kanmah hna kan rit ning cang lo hna kan um si ahcun kha bantuk kha cu kanmah te nih kan i tel awk si ti ka ruahmi si. Nikum ah khan Germany in paihbual a kan chuahpimi pakhat um tiah ka theih. Tukum hi tah ramdang leimi khual thung in paihbual ah a kan telpimi an um ma? A um pakhat pa khi India mi si archuang mi ka si ti paih ka duh tuk te a rak i tel lamang i ma cun group paih lio khan sakaw hi tluang lian nih khan group kha a tei dih hna i a donghnak khan kha tluang lian hi pai seh zei paoh si ah paih a duh tuk i ka paih lo kirter cu an khua phundang va chim sual lai ka ti kan paihter i voi hnih a sung. Ta ta kan i lawm. I tam nawn kan hal cang e. Bai ah ramchung ramleng paih a duhmi hna pawl sinah paih kong he pehtlai in siseh cun hmailei kan i paih te tikah tiah ruahnak na ngeihmi le biacah awk na ngeihmi tete um cu kan chim ta law kan i lawm ko hnga. Aw, hi paih timi hi Lai miphun le paih timi cu ai ṭhen kho lomi kan nunphung ah ka ruah keimah ka hmuh ning ahcun cu ahcun paih hi cu kan ṭhanchoter awk ding si ko i pakhatnak i a herh bikmi cu paih kan tuah tikah hin laksawng ti bantuk a hmannak tampi um tikah i bandai hi herhnak poah ah nan rak kan bawmh khawh caah ramchung ramleng nih kan bawm lengmang u law tu bantuk tha kan pe lengmang u ramchung ummi zong si hna seh ramleng um hna seh hihi ahohmanh nih kanmah kan rian ti awk si lo. Keimah zong hi keimah zong ka thiam ruangah le ka huam ruangah ka ṭuanmi si lo nain kan miphun caah a herh ti caah kan ṭuan ciami si caah hin aho kan si zongah hi thapek in zungzal te hi kan paih le hi kan hi kan nunphung kan lentecelh ah hi hi a ṭha ngaimi aa dawh ngaimi si caah hi a ṭhanchonak ding ah hin thazaang nan kan pek khawhnak ding caah hin tampi kan sawm hna. Caan na kan pek kan i lawm tuk. Caan kan cu bantukin retheih in hal ding kanmah pei kawm li kong rak kan hal caah tampi ka lawm ve. Atu kong nim bak ko ka tu ka thil pa tangka ka kan ting li rang a kal tikah khan kanmah ting ni lo na ma kan se man se hlan man ka hau ri cu ma cu na thu den hlan man hau ri cu ka la song teng le kan tu ri phone atu a US lei le hi thong ten te ka ka um ruang ka pe ke ka na am tan i na sunga ki ya kan ti lai cu hlan ah thu den man ka ting thum ko kan tu atu ting ri ka tu i cha i an pa ka an pa ka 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 kan inu zong amu a si kon bawm nau ting rak bawm lam kan ni tangka le nam tu cu kong ve cu kan thiam. chin lengmang cang lai timi kha ho zapi ruah si ko. Mu ṭhut i tlak kan ṭhut i lin lak mu zan ah 11 12 tian zan cu pahnih kan ṭin kan kan celh ti lo kan tha dih cu kan lung cang cu. Kum khat kum nih ṭuan si lo i ti caan a sau ve cang tikah kan nau le hi khi handover tuah cu ka duh ko cu. Zeicah cun khi ka nupa cang i kan tha ba tuk i kei le bang cu ni nih tuzing kan ka tu deng tu kei hi a buah ti kan thazaang nih kan a tei bak ti lo mah cun khi mino deuh pawl kha a si khawh cun Cun khi rak kan chang cang si ti kha dai pawl hi khi kan kan ti lai pei tlak tu le pei bual kau tu pawl hi an lung a nuam lo tawn mi cu a ṭia ning ten rian hi kan ṭuan kan tuah ko kan ti tikah hin biapi tak ne sun ri ai han nak kan pek lo ma ri ri nuam lo ke zong ka dam lo tikah hin hi ke zong ki in kho lo ke le mi duh lo ka si fawn ke zong mi ka ti hram lo ka ti hram bang ai kho pawl pawl ka si Cutikah cun kum tam tuk kan tuar cang i cun mi deuh deuh nih kan chang ve cang ko hna. A ṭia mi te thil kan tuah ko zong ah zeitik hmanh a ṭia in kan hmu lo. Zu in rit in rit in hna in kan hnawh kan buai. Cu rim cu a poi tuk ka timi si. Cun kan nih hi zeitin bantuk kan i ti a dah ṭha timi keimah zong ka hmaan ka lungre thei tak si. Nihlawh thlau in rethei in kan phaisa dih in kan tuahpiak hna i eh kan miphun puai pei si kan miphun puai lo si kho lo tiah miphun dawtnak in kan ṭuan kan ti ko zong ai tek ma ṭhatnak kan hmu minung an um lo. Kan sualnak chambaunak hi te te ma cun phozar ding colh le he ti mi ngiar ding colh le hei tin dah mi ka ti lai ti lawng te si tikah hin kum tam tuk keih kan in ve cang tikah hin a fawi lo. Committee rianṭuan zong a fawi te mi rian si. A si ta namah atu i upa pasarih pariat nih hin mi rian ngol ta ko lo nan nau le mei zumh mi nan ngei ma pasarih pariat cun um kho lai ma mi pu hin ṭhing kho lai ma lai pei hin an zohkhenh kho lai ma an kilveng kho lai ma. Cutu cu kan um lo zongah thil cu ṭuan Thil cu a kawl hna lai cu. A si kho lo timi rian mong kan ṭuan a phung si lo cu. I an ṭuan khan cu le ṭuan ṭuan tikhan A ṭuan ṭhing lawng ṭuan lengmang kan si kho lo kan i thlen ve awk si ti bak a si. Kum hra ti awk kan A ṭuan ṭhing lawng kan ṭuan lengmang si kho lo i a thar nih kan thleng ve cang hna seh. Kan i thlen ve ah khan kanmah nak zong a ṭha deuh an ṭha deuh ṭha deuh lai zapung zong ṭha deuh lai zapung zong kawl kho deuh lai. Mah cun kan thleng ve cang hna seh. Kum 13 ka ṭuan cang tu kum 13. Kan thleng ve cang hna seh. Sia ram cem kha kum tar tuan ma. Sia ram cem kha kum tar. A keimah hlan tuan me se. Pian mong le ram cem cu kum 30 leng. Pian mong ma kum 20 si bela kum lei. Ram cem la pian mong. Kum la den tuan pension la ding sang. Amah min cu kan khan lo i ti khuathar an si. Amah min te naan chim kho lo ma? Bualco mi cu Thawng Tling. Thawng Tling. Atu voikhat lawng ma bual a co si kum dang a ta co bal ma? Kum dang zong a co mi si. Thawng ngai ngai mi si cun Thawng Tling hi Juru zong ah vai chipi ne usapi u zong a rak kal e. Ngui ta zeih tiang rak ngah mi si. Atu hi bawlung kun nan rem cuahmah lio si. Hitin puai tuahnak kan hman i a rawk ngai lai ti na ruat ma? A rawk ko lai. Zei ruangah ti cun kan tuahmi zong hi ṭha tein amah le a time chungah khan kan tuah kho ti lo. A rennak in tuah si tikah khan ṭha te zong an aa tuah lo. Cun kan vun tuah le tlawmpal ah motor zong an luh dih tikah hin A cunglei cu tam deuh cu rawk lai an cawh pah tikah hin a rawk ko lai ti hi. Veita cozah nih budget an in pekmi hna nan i za ma laksawng nan pekmi hna he nan riantuan ning ah. Za lo. Tinglei nih a kan pek cozah nih hin. E thingrua hna kan cawknak hin ting nga hrawng a dih cang. Hi laksawng ca hin cun ting nga hrawng tang. Hi atu ah hin Ramdang lei zong in bawmhmi tete um. Cun Hakha khuachung zong i kan hawile pawl, mirum pawl zong nih a kan hlut tikah hin hin zong laksawng kha tam deuh kan pek khawh hna a si. An cu zong kan i lawm. Cuti cun leiba cu nan ngei men lai lo. Leiba cu kan ngei lai lo. Siseh. Ramdang lei ramdang lei nih bawmhmi hna zei bantuk dah an si? Western Union, Western USA nih khan tingthum a kan bawmh. Anmah anmah lawng man si midang ta ramdang lei lai lei dang ta anmah lawng a si. A dang cu ka Hakha khuachung lawng a si ko. Hakha Hakha khuachung in ta bawmtu ta Hakha khuachung in ta a dang dang nih a bawmtu ta An tam ngai ko. Chim duhmi cu pumpak in si loin pei committee sinah an in hlut-mi hna ma ti bia kha. Um lo um lo. Si, kan i lawm. Laksawng ca lawng tiang an tlunmi si ko. Kan i lawm.